Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Chama America ndekumfwila uluse. Excuse me? Nine Kambwili. Chama ngoli mwana omubemba fye omwana wafundwa. Iyi direction wa taking, eh? Te direction isuma mu politics. Mwacho andi nakupapata ngoli mwana fye wa matwileka. Wikonkelesha uyo munobe ground. Wikonkelesha uyo munobe ground. Ichibemba chitila muli sekaseka mufumalilalila. Chama wibomfewa monefe wachulile when there was change of government. Na kabili chama kuti wabwererapo mukulalandalanda nokulatuka abantu awe chama nakupapata icho wena wiyingiramo mwachwani ngoli wamatwi ngoli wamatwi umwana fye omfwa lekela apa pene witwalilila muchiwembe batila uyu muntu nayiminwa uyo ground aliminwa oyo naliesha okulanda nankwe tomfwa abantu nga bale mpera advice nikitaba kupatira naba kutemwa nomba we mwine nga wakana advice abantu bale bale kupera wachirilamo wayafe wapula mongo muno wapakati ififuma mote ifisuma nde kupapata chama kabiye fefera fina waikele quiet kabiye fefera fina waikele quiet ichiwemba chilandati ichipepe cha 10 kwacha tachinkubula mutima wileke echipepe cha 10 kwacha chikukubula omutima mwachiwandi lekefyo lekefyo Kambwili here abateka baseke nalimechindika sana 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 elo kabili nalishiba nefe bamipata nefe bamichita nefe chikaba palimu elo inaze chama Amerika chingatemo kwambo kulanda palimu chita bantu ine nalikuwa tefi akulanda efingi sana lero cho ningamiwa kuchakwe bati kumipera kufe advice ningamipera muli ntungurushi advice ningamipera ze chama Amerika yakumyeba kwe bati mwila chitanga mwalanda no muntu mwabula voice note ilamulandile no muntu tamishitapo expose talandapo na imwe mwabula voice note mwatumina muma groups. It's not good if you muchita eh it's not a good leadership if you muchita mwamona kila mwachitire kuli ground mwalanda na ground mwaposa muma followers kyalileteri omuseba kuli nene chama again if twalandile na imwe mwalenjeba if you then mwatumine ka audio again ka audio mwabula mwatumina bambi tekuyiwamye kwa chiyo muleyi wamye pamenso abo bantu mwayako babi abo bantu bamwayako basike babi tabakamichite bwino abo eh mumone fintu fila fine mulanda filya nalefuwa pali tayari nga mwalanda na tayari tayari nga isa mukulanda palimu fila fine mwalera nde fyalebwesha mama so inecho ningamye bakomecha kwebati pali imwe nalikana sana aze chama America tumakwa ngumfo okulanda efintu ifi pali lelo nde mitotero okumono kwebati you are a good leader eh, you are a good leader nomba bulita bwenu tamule kusenda bwenu lero then abo bene mule mule fimpobosa bwa mali chakaza tabakamimone bwino bali shwana pa kumibika bali misula so inecho ndemye bachakwebati imwe tamwaishiba ine naitontonkanya kale ifyo bamichita imo basike you see you regret amashu ndemye bakuli abo bene mule mone maimwe mutya mali chakaza ero nga mule mone fyo ndemye base chama America pa parrot paper pa tapale fwa kwa bala abantu abale chite fintu ifibi like balungu. Inte abena Mundubile na bashani tabalefwaikwa iyo. Abantu balefwaya nomba apa. Abantu balefwaya ni bala abantu abafumine kwa chama True Green. Imwe mwalikwatako uluse, mwaleba na HH kuti chinaisa kumfula uluse naishi. Lelo mule lelo pali lelo namulaba fyonse mulebutukila kuli ifi fine fimpokosa. Ba Lungu ebo mwingabika ku forefront. Imwe ni mubenga pera ku secretary general. What type of leadership basike? Elo then mwambi okubula yonga twambo kulanda ne muka twonse twalanda ne mwambo okukosa. Twambi okupepekana ne mwakambwe. Twambi okupepekana ne mwakambwira geni kulalanda ne muli bafyashibandira imitindi kalekeni ifyo. Nangwe beni uyo inole bula ka voice note ngaka posa kumbika somewhere. Don't use abantu bamibomfya tuyo. Don't use uba kambwira bamibomfya okweba tuyo bambi okulandisha muli bafyasha abachindama sana. Nami papata several times nami papa. Ishibeni ifyo mwinga bomfya ma politics. Ukulaya suka ine amwe politician. Apanjimini oko na ula mali jakasi nshile bwerera panuma abantu ababisana nalibombeleza leta ncha PFH. Nani wanga fwapo? Wanga fwapo inani? Ine nalilando kuti shakalande omusalula pali mu basike bakaku shakalande. Lero nga mwambo okumbala muli yomwe mwambo okumbaliramu. Nshitemenwe ife mwambo okuchita. It's not good ayama manners mwambo okutaba fyashibala. Mashu yanamye basori nga nalufyanye. But it's not good. Kila mwarandire na ground tafyawena. Kila mulanda fyonse pya kuti mwalande ekintu bami mwalanda n'omuntu bami kopa mwachita shani. It's not good mwira chita fika. Kila leto omuseba yemwe lefu mwaisa seba na pali ba GPM na bashani. Ushaube na maye mjati jakaza wena mundu bile kuti bami temwa kuli rungu 30 30. So na papa ta mufyashi wandi nga kulya bwe ba mishingu mikyabo. Bo bafyashi bandi kubaka michita bena rungu bali ana nguto ba mipata nga tamwaishiba. Bali mipata ngechonda cha pano. Tamwaishiba. Ine naliko kuishiba. That's why nasendere step. Ero then na abantu baba mishingu kabene bamisapota abo tababa bwino. Tababa bwino. Noyo wine mwila mulanda timwino oyo taba bwino. Mwila linje bakuwa mashu ayabi. Mamfa mwila linje ba mashu ayabi ilyo mwali kuyuto. Kunje stay away kuli bakambwiri. Ukese kuli bakambwira gini kale fwa kuli bakambwira jo. Feni kwenda na mashaku nyinyi no kuya kuna nkale kusaka. Ife ife omuntu engalanje befe omuntu kwetya mana. Ine bofu naba as a leader nsharule ntungushio na ikere nayo. So in the team ya mashu waine amashu nami ni ku inbox. Ero then tama konfoi odo kuituma kumbi. Omufenga mwampirika basike. Basike stay away kuli nene chama America na limichindika kuli mufyashi wani kuli muntu wa manu. Thank you. So iwe nomba iwe uleti ule support ule support abene bene ba UPND abene bene abene bene ba kanya kanya bene bene ba UPND ama supporters balizi balelila eba nina ku forefront balelila but wanga waufa ati ba PF balelila ati ba PF balelila ba PF bale milone shafie. Ba PF tabalelila nukulile bale milone shafi abalelila mazambians babe naba mivotele ebalelila ero number 1 ababe nema UPND supporters ebalelila nibaga balila ewo twaishiba fyo butwaishiba kwe bati kwena abanibo bene nabale chitasoni abo munjerere ko mwe mazambians pa kusupporta UPND. Ababonsa bemine pa Facebook ababonsa bemine pa Facebook bantu basapotere UPND no bana abamono kwe bati ofo twasapotere kwe bati ofo balachita tafile moneka elo iwe praise singer wa isa fyele elodi na madezi fye mu UPND uli Edgar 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 munobe Edgar ni bawiso. Obo waikalira Edgar Edgar Edgar. Elo le baba nobe ati mwabale supporter kapokeni fyofi ale mipela. Iwe we ulela ndapali Edgar abo bale kutuma akuli afye. Akuli afye otherwise ukonfesoni. Ukonfesoni chalo na chime na chimo kwe bati UPND leya. Ifumepo na achima abantu uli apalela ndafyati UPND afumepo uli apata poli tamuli fusuma nine nema basi mufu abatofu bale ilishani kabiye ni kuma markets mufu abatofu bale ilishani ifintu tafili we know. No. Nomba line aba bafimbopoke tabalandile ati awo first ntusheko imboneko bati fintu fili shani ntusheko finshi namona umuntu fye wacenjela namona ati umwela wena umwela uko uleya awe takuwene umwela kozi mwela ulesa fye umwela ifintu nga file nafibipa umwela wisa fye ati pa ifintu nafibipa uli wonse wakwata ameso alafimona ukweba ati kwena ifintu nafibipa tafili bwino. Ee mwe Mpondo, taili bwino, tamwaumfwile ilya imbwa ilya cilye cipuba cilye caleba abena Zambia ati mulenyinya mulelapila. Nacinya nacilapila, nico fye tamwaba ku Facebook. Calilemba ati awe ine paka fye abena Zambia bakambe ukulya 3 meals a day. Eh, elo nkambo kusapota futi Airtel. Apa nayako pa break apa ifya politics ifya kusapota umuntu. Nachiuko ya munyokola njala chikala. Taili bwino na ibindaza. Nomba ni language mwakwata tamwakachinje mwalesa rebrand sure mulesa rebrand munshirashi mwapondo nga mulesa rebrand na language mwachinja mwabako filia isele fye sure mukonkanyepo mwa ruling ina mo position Awe please tuchinje ko rebranding ile pilu ati muchinja misango nomba imwe tamule chinja awe mwapondo chinjeni mwapondo. Ya boy, sorry nachirafo okutaginga General wamfwa. Nachirafo okutaginga General, sorry ya, sorry sorry wamfwa. Eh mwe mponde akaili influencer ni nature. Rebranding ilesa nenseresha nyuani. Aya amashiwi akambi yalishilepo kwena ku nsoke. Alikalipilepo no mwana wesu. Abengi fye kwena bandumeshe mu bali bakalipila kalipila sana. Twapapa fye kuli ba chama America efyo bayamba fyo batampa okutukana kupontera PF. Ba chama America baleyangana na ulya chibrika chinga nchizi maye chiwalanda nefeta balanda kachinga nchizi America ulana shani mwana wa muntu aishiretsira chawe inawe. Ma politics abane abantu balasula elo pakomaila nondo nishipali ubulema nga wamona ama leaders baima balakwe bati iwe wiminwa iwe uchitashani pala benshita imoisa mukufika ile akwachi wasulwa nangu ikatumina omuntu foni alekumona fyati katuishi elo kumya bakofye kulimo bonse mwe batuka batata balungu mwe batuka batata balungu mwe especially fwe bene ba PF ndemyeba mukafirwa okulomba soli ukutuka omufyashi watutekele wachite fintu ifipapu efikuru fyako bati mwina Zambia wonse alichita mu benefits tekwe bati kano bakuletera obunga pa table wali aa balungu bali bombere imirimu eyikulu elo babombere efikuru fikuru bati obo mwayimina obo mwaletuka mwe bantu mwe bali fye waya waya fye awe twale kutsika fye nokulatamba nombe nshita yalifika lesa ni lesa wa nshita lali tulanzila na ifo fwe basalwike twalyamba okuchindama elo ukutuleya kuntanshi ukumukesa atufukamina ala na ifo twalikwata efikoche fwe tukesa milopola pansere mwatu sanse mwatutuka takalabwa mwebwa kalaba wakasosere na ifo twalisunga kwena shilensere shali tukalipa nangu twalichefya ino nshitanga abakalamba ala shali tukalipa kutuka fe na mayo kumutuka na mayo kumutuka opwafwalile na mayo wachindama asenda omwana 9 months mumala achula kuleba paka nokukula wakula lelo wabwera walasa mukutulanga ula shilensere mwatulanga awe leso waba mumulu kailesa wakana mayo filafine echebo chalanda ati ipepo lyakana mayo njumfwanga na mayo uli mulweba peni kwena tate kufuka mwoko twafukama panselesho twatukwa. Yeso waba kumulu akatulanzira bana mayo twalisaluka but today we are crying like a woman who is in the labor pain. Twalitukwa because of the love of politics nokutemwisha PF ichipancheso awesele twatukwa kwena shile tulanzira. Shiletulandila ala mukacula mukacula imwe mwe bana icakweba ati ukucula kwenu abantu bakulamisonta fye ati ni aba. Elo ciwame filya balanda ati nga wima no lupanga nayo wine bakakucitila ku lupanga. Alesho ensele mwatuka na bengi bakalifishiwa umutima elo bakaminaya elo bakamiponona. Tabalaba bantu tabalaba bena Zambia la mukaponoka bakaminaya. Inshita yenu ya kuminaya ilefika ni pano tuli. Mwaye maya mwashibukeni shilapana voice note yenu kupwilikisha elo po chawamina kaili abantu bonse abachikalamba balabasoka. That's why munabo ine ndemupangilapo example munabo ena pakayaya alapile kuchilapilo bwino bwino notaya masole sapa blog wako yati ngatuka abantu atukana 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 abweduka pano pa blog ati sorry awe abo bene ndebalumbula ndebalolera bakandumbule fyene kalaba teaching a lesson one by one pakuti bakesha ati ama politics bane therefore yendefi obo bakambwiri kwena balashowinga love ku bana babwe aba balumendo aba ero balabasoka lyonse bakuti ifi binga fyaisa abachitikira bakabeba ati nalimyebele mwamona baiche bandi nalemyeba every day. So lekeni umunabo asambilileko lesson nabo limbi kuti basambililako ama politics kuti balechita bwino bwino fye kuti balelanda awe apana fiwa mawe apa ba PF fyalelubana efi nga kuti fyachinjako efi ifi nga kuti fyachita shana ama politics efo yabo not ama politics yakutuka abantu ukutuka abantu nabo abakalamba elo iyi trend na iyi seed mu Zambia naibipa sana kalaka kondwani kaletuka balungu kabatuka kabatuka balungu apa nomba chibatwele kuli ba HH awo bane muchinshi ukuba kalamba ulingile ulebapo lyonse especially ama former president na ba president abalipo. There's a way where you can criticize the government of the day bwino bwino munshide isumo not kula lumbula abantu kula batuka no muchinshi awe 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 imshimisango nashichira sana kuli aba balumendo ku Facebook uko balungu baletukwa everyday kubaiche kubalumendo kula batuka kula batuka na ba HH nabo mukonkanyepo kula batuka kula batuka ukula mwalikonkanyapo no kula tuka ba former president kula batuka kula batuka awe mai mai abalumendo balingire bale sambilira mwaicho wanje wabuka shani na miracle chachine bafwile baefye ku polisi elo wikabweshamo n'omutima kukutemwa kwa ma politics twalitukwa mwaicho wanje twalisalukwa ala batutuka efintu n'efintu nibafinena nibashani ifyachitasha kwati bantu batufula batumangula bakoswe kabasende ama voice note batwale bakoswe batwale na kuma TikTok ukonde fo abatwale efe omwaicho wanje twalitukwa nomba babaiche inshita yabo yafika kano fenga tabafyarwa ku mwana kashi kano fenga tabaunka kwibele kuli na mayo awe twalitukwa kuma politics ya MPF muli lumba lumba twalitukwa ma voice note nshasha sangwa kukoswe kunsele awe wibwesha muno mutima ni selo twalitukwa pakutemwafye kwa chipani chesu takwaba kutemwafye chipani chesu PF kutukweshinsele twatukwapa n'abalelumba balelumba bandume Yesu kuba last minute oko baishile imafya teleke ntumirwire bankashi Yesu mwasaluka sana apa pena leke ntulwo olubuli epalengere tuchindameko nga tatwatemwe echipani chesu icha PF nga kale twaya kwena twatukwa koswene voice note yandise ndatwala ababa tutuka abaiche expiring date yabo naifika tekweba ati that's because twaba mu nani kani political party and whatever no kwena twalisaluka mwaicho wanje efeo chanda awe twalisaluka twalitukwa bali kutuka bali ntuka ne mukalamba wobe apa pena ni papa neni ni police wibwesha n'omutima nimbwera mu form nomba mwaicho wanje efeo winyutula na miracle uluwatampa ibe ni example. Abaice aba balibatukile ba Lungu. Balitukilwe ba tata napakuti pashale ama leaders alecita nga yalanda ati bushe nikwisa afuma uyu? Bushe nikwisa afuma uyu umwaice? Bushe kanshi mwaba ba mu Copperbelt balizi nikwisa afuma na teti mfishibe? Bushe ba HH na bene bakasumina ukupokelela aba bantu? Aba baice abansele ninshi abo batata ba Hakainde te ba politician nga cakweba ati balipokelele aba baice nangu fye ba UPND members nga cakweba ati balisumine bapokelela aba baice batuka ne nsele nomba ati baleya abalelumba abamwene muli CD shani uko emuli ubuyo mu UPND ku nsala nsala Teti uliishishe abana bobe mu kulomba nga we mwaume wafilwa ukusenda ulukasu ne sempe ukuya mu kume fitemene system ifi kusakula ifibula utande mwamale walatukana mwaice wanji twala ku koti uno muku ni koti uno muku ni koti twalitukwa sana. Balitucindamika ifwe bantu meshesu nga ba mu Copperbelt balitucindamika kuti twalitukilwa amasele amasele paka pa last basuka baima apa pene apa ni tiye efili ilyashi mm. Awe teti apa apa nafika ba mayo mayo ine na, ndi muntu umo ushifulwafulwa sana bengi abalumendo omu bantu meshesu abatutuka batutuka batutuka mailo tuleseka. Mailo tuleseka nati ah, fima politics fye nomba tatwakuleikalila fima politics fye aubane ama politics tuleyasenda bwino bwino sana tuchwachita agree to disagree ee bwino bwino munshila isuma not kulatukwa everyday. I have a reputation to protect. Mira kwalekula takasange ifyaupo pa internet basoko balepanga ama video balefwa nokuya live teti muchite forgive soko teti mayo mayo I, he needs to learn. 5 solid years soko ambile ukuntuka 2018 ndi muntu uwaafwapo soko ndi muntu uwaafwapo kapungwe uyo chama nshamwishiba shabalufyanyapo shabachitapo ichili chonse nangu ati nabatuka basoko nabachita shani nabuka namba ukubatuka basoko ila de atukile sana balungu alelanda ifyaupo pali balungu elo namwebele namwaswike soko nati soko iwe soko abe, uh, bena Matthew balekwafwa iwe hmm? Balekwafwa katwisho kwailetuka uh, Matthew Matthew amupoka business ili I think it, teo nokuba muniye wafulilwe bela ah, ah, ah. So kwa chilamo eh so kwa ishile mukulilila kuli ine na isa mwati I'm the last person that you can even call nokulilila kuli ine ine neo tuka every day awe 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 lelo nalawa mashani Shalikoneko alesenda business ine shifishibe nefyo lelandapo efo namwaswike phone nokumubloka nachita shani namubloka soko 2018 5 solid years teti muchite forgive soko not now no, never tafyakabale echitikapo mayi mayi paka soko akabiye mukoti akeminine akafumya evidence kutila efeho efo naishibe pali efeho nifi nefi echo mutukila limbi palibo echo namulufyanya soko akayenjeba kuchili ati awe palibe efyandufyanya efeho ngaponga ni neneyo alengale echula shaishiba soko Shaishiba 5 solid years 30 my my 30 30 30 30 nalilandile pano nalandile pali no bet nati umo tukayaiminina mukoti ifi mwatemwa kwisa pano mwakwata ba ama sisters benu nga bamichita challenge mukulanda mwahamba okulanda ati yo fima ule yo fima ule yo fyalesenda ama contract ah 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 zande tayakanya umuntu ukubomba umuntu uli wonse umuntu uli wonse Aliba entitled mukubomba. Ine nga naima nachela ndekwa ndefwaila future ya mwana wandi ikabe bwino na nemwine ukwikala bwino. Iwe wiba wiba bitter. Why walabela bitter mukubomba kwandi? Eh? Why walamba kunchite ule oyo nshili. Shitantama mu street, shiya mu maba, mayo mayo. Shakwata na lifestyle ya mabaini. Ndi muntu uwashupa sana nangu pa ng'anda nalikulila ne ng'anda yaba discipline cali calingila na mu mutwe mwandi abanandi abakula na ine balanda fye ati ye ba aunty baisa ndacita ukubakalipila abanandi kwati bana bandi nati awe ninshi mwalakwatila life ya so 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 kwalingile ukwingila ayaiminda na ine mukoti akayecita akayefumya evidence soko nga palibe fye namulufyanya kwena na ine nkayalomba ubwelelo mu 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 shani mu cilye. 5 years so kwantukapo fye every day 5 solid years ah no I can't my my teti fibombe teti fichitike nalamibepa teti teti teti. Bandume shesu pano musapoteko bakamba ati iyo mwalala nabo. Abo mwasapota mulande kwati tulesapota kwaba iyo mwalala nabo. Iyo balafichita shani. Ah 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 ah. Awe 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 awe. Reputation yandi tayaonaike mu musango uyu. 30 30 30 tafyakabale chitikapo sha elo 30 kalaba kuluntanya ine one by one. Ah, mwana wesu ifyoletsi tilatalala bale okushibusha shila usalika tawile kumisa awo apateti apanikolepita nembwa mwana wesu wantuka kuntanshi walondolola fye fyonse shakwebapo ifyo tawamonapo kuntanshi pakuti walondolola ekyalo bwino bwino naine apakwena namirako namupeera ensambu pamulandu wako bati awe namira kwalisa mukyalo tukalesa mukulondola kiki twale tukirwa eh uwakupata fye nga baitotosha mashu yapita kunuma kwa mafoni aeni aya isa iyo mwebe fipa kuti iyo mwebe fipa kuti awe ni mupensa mbuka chite chiteme ichalefu akachite chatemenwe ndeko bati nesere sharaleka kwechibere chalisapula mukwapa ngomo mwinolera njesha baba kwati PF intu baikalile kwamba intu basumisha omulopa baifuatira n'obukushi nikuntanshi fwaya fye mwana wese kala ine fwaya kala kene first mwebe chanda kala ka video nkafwaya ina nsambo siba mpako tiki abantu bafule bakwata omuchishi pakuti ichakuti chimpapushalizi nembwa yakuti tayakuishiba neko wafyalilwe nobwendo waturamo tayaishiba nepo osokerera tayapeshiba kokolokokolo taishiba banoko taishiba bawiso ifyakulanda fyonse balikwata pamandu bako bati ba bana abantu abakutukwatira otupapa kumukosheka kuti ngati akakolero kaserera kuntanshi awe ni umuolandire mwana wesu. Awe balingile basambilile okulatira ma politics ba UPND besa bale abaka batuta defend Grace ba UPND balefu ifyakupuba Oh. Utu tukondwa ntonse tule twalekolonganiko kutuka balungu batukeni balungu ni ba president nomba chamitwala kuli ba HH pamwe notu twino tupuba twesutu Ama video kulapanga okulatuka abantu abakalamba former head of state awo bane tachabefi tachabefi mu Zambia. Ba HH ni ba president ifintu nga tafileenda bwino ni chefo chili but muchinshi ulingile waba pakuchita criticize president na former president by the end of the day bafyashi Bafyashi balikwata ama families abantu balafula okubekatira kuli bani nokutuka nokumwikatira ku bafyashi nangu kumutuka nomba omuntu mufyashi oba omwingala salulemo shachera so kwaleba ni example wabo bakaleka bonse nga bamona chumu aya kujere bakaleka bakasambilira ndekweba Grace washuka shani awe mayo mayo awe teti sorry isa awe teti 5 years so kwantuka pofya sorry awe teti mayo mayo teti iyi 2 days finally busy eropo chibipire baliamba nokutuka bakapokola nababila baitanga bakutukira kubakulu bakapokola ti awe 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 ayama nonsense ifwe tatufwaya nangufe panono nali mwebele nali balaile bandumesha ndi pano nati mulechita bwino ama politics noti ama politics umo tukayimina mukoti inobupuba nshibufwaya Zambia tayakanyapo umuntu kubomba fwe tulabomba tulacherera pamoneka nga kutwe ntoyo wapume ntoyo wayashitisha wachita supply nochubunanga nibobe inenkapilemo ahawe awe mai mai mwana wanje alekula shakabe victim mfya bupubefi twalebuka pano twasanga na tutukwa na tutuko mwamba nomboko tukishanya kutukishanya kutu fuma voice note fya viral fya abantu kwamba nokujaji nga tilimbe character yako ilimbe fyabo awe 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 mai mai nalikwata kwa abantu abankwatira kwa kamuchinshi basoko balingile baba example kuba nabo bonse aba ba UPND tabalifwe fya fya bupuba teti bafisumine nifya mwalesuminisha fya upuwe fya mu PF muleleko omuntu aletukana atukana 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 mailo mukaya mmona pang'anda pali balungu ahawo bani awe. Afulikile bacinje. Umwana wandi akaya alekula akasanga ifyaupa pa intaneti efyo nshishibe. Abantu bonse balimwipwishe pano soko, ninshi kanshi oyo akucita ifyo umacita wamuyamba wamuya mpaka antuke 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 mbe forced ukwasuka nalikana ndafuma pa blog. It's better nafuma nomba I will teach him a lesson. Awe baby bali bali fye abomi abomi bakalapita bamulamusha nditi bafotuma piece work bafwaya akacito balesunga abana. Tabamba ukupapata ino nshita tiyo basoko bacita shani basoko nga balepanga ama video baletukana baba mu ng'anda. Ninshi tababapokela foni ati awe siyani kutukana bantu naimwe lekani so bantu bazamipelekani ku police. Lelo ati yoo tweleleniko naye okwelela okutumpa okutuma foni. What kind of stupidity is that? No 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 not anymore not again. Tafyakabale citikapo. Eeh but zoona walanda bwino. Ifwe ilya kaili ifwe ilya twamwene kwati ilya balelanda pali ba ba GPM bakambweli na nani kane na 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 na, na, na ndani uyu uyu umwaiche Mr Ground twamwene kwati ni Mr Ground waposite kabili kanshi ni bakambweli but zoona mu PF. Eh? Untungulushi ndawaeba fye umwaiche, oh, mwana ikala panshi. You advise your friend there. It ends there. Fwe twalemona kwati ni Mr. Ground, kanshi ni bakambwila abaletuma amanani kani. Awe wacita bwino ukubebelapo. That's a very valid nani kani point walanda. Chama America. Nomba ninshi balefwaya nani omfwe ati bacita advise umuntu. Fweka fweka nangu mafolomu, you get into the inbox of your friend, oi palya wacilanda taulandile bwino, eh, controlako situation apa so that twendele pamo. Mwalanshanya mwalanshanya, futi wamba ukopo watuma futi. Yaba. Ena kambwile fye. And filya batemwa ukulanda ati umwaice wandi Chama America, Mr. Ground mwaice wandi. Bakulu balya balikwata abana ukucila pali bene Chama America, ukucila bene nani kane Mr. Ground. Why ukuibwesha ku bwaice? Awe ine ndi mwaice, ne mulanda ndi mwaice. Awe, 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 awe. Nga naukula fye ninshi naukula. Chapwa. Awe acita bwino sana ukubeba. That's a very very valid advice. Nomba what's the point nomba mwalanda kumbali futi mwakanshi umuntu alekopa atuma panani kali pamwela. No leadership qualities. Ifwe kwaleba ati baya mwalufyanya ba HH bamikalika ba Jack Mwibu bamikalika party leadership bamikalika. Oh ifi muleshita ifi tefyo chilingile ukuba. You get the advice from there. Then futi ba basenda voice note futi batuma futi panani kani pa BBC. Awe nabakubala apo zoona nabakubala. Nabakubala. Sure. Mwaikalile di alikongola eh, PF alikongola dishe kongola PF but mulekongola but mulekongola olo muli 2 years mpia half of PF of ya oh, mu 2 years of PF of ya kongwele mu 10 years Half ninshi finshi uko mufwaya? Daddy, we have gone to buy. Ninshi finshi ofyo mufwaya? Olo iwe ka David iwe wilamona baloko nga bakote. Ulefwaya ukulapela abantu bonse ati muli bakote ati mbuya. Mbuya uleumfwa. Banoko nga bakote nawe oli kakote ikalafi. Ikalafi. Pantu tulekweba ifingi imwe ati nimwe mwaishiba ukutukana, twalishiba ukutukana apa nga twati tukutuke, ulebutuka apa. Ulebutuka. Ulebutuka kwati walabutuka esala. Nga twati tukutuke fye apa tukutuke. Uleumfwa. Nomba fwe ba PF twalikwatako muchinshi. Twalikwatako muchinshi. Koza papa fola pali abantu abakulu sana apa. Abakweba ati nga nati ntukane teti bomfwe bwino. So uicheme. Uicheme banoko nga bakote. Nayo inoli mukote. Pa sop. Olo wimona ati apopo uli apa. Apopo uli apo mu manani yobe umo mu mayezi yobe umo wimona ati ikekalilila apa pene na mu 2026 ukaba age ine eyo ulipo iwe na mu 2026 pasop uicheme idiot. Elo no kupeelwa icipani takwingaba ukupeelwa. Ico tulekabila sana sana ico tulefwailisha kweba ati tweba ati icipani capeelwa cali cilefwaikwa ukucita hand over kuli ba Sampa. Tonse utuma instrument of power utwa PF mupeele Sampa. Ico ndelanda ca kutila time nga yafika imwe ba PF tamwakeshibe ifikacitika pala pa ballot paper. Ine fyonse pano ndelanda ne ca ma America nimfishiba. Imwe nga mwaamba ukulamona kwati itoni tulelila mu matololo umo muleumfwa nceke nceke nceke, tulelanda ukuti icipani peleni Mao Sampa atungulule. Elo then icipani pa kupela Mao Sampa kucita shani? Kuya ku convention. Ku convention abantu nomba, abantu ubo tulepitamo ifwe e bakasala Mao's. Ba e bakasala Mao's. Imwe mwe mali jackers, mwe bashilefwa Sampa. Mukasala bena mali jackers mukakwatepo mukapelela. Lelo ifwe ico tulefwaya ni Sampa ukuba ku forefront, Sampa ukutungulula icipani ca PF, Sampa ukulenga icipani ca PF cite improve. Mwaimfwa imwe bashetani? E kulanda kwandi uko ndemyeba. Nga tulemyeba not ukulati o tulebepa ubufi. Eh? Eh? Muleya uko ku Ibex uku lyonse chongo ku Ibex ulubilo ukubutuka mwalefye ukusakamana abantu no protect but muli pa system ya buteko. Ama OP 26 OP nankane 56 OP balesenda information kuli kateka Lungu uko aleya konse ifyo balamukucita epo batekelela ali uko bakaya bakateka fyonse nshi bamiswelwile kale. What is going on? What type of leadership mu PF? Mulefilwa ukucita fye address icalo. Abantu baleoca indalama sha calo, abantu baletuka insele icitukane tukane, takwaleba ifya kuti mwise pa panel. What is going on? Eh? What is going on? Eh? Abantu balekopa utuntu nga bashita babika pa media. What is going on? Eh? Mwaisa cita ne fintu nomba ifya kumiletelela. Mwaikata intungulushi, mwaipelesha panshi ne milandu ishabula ukwenda bwino bwino, mwaikata intungulushi, mwacita ifimbi fimbi. Eh? Mwaonaula ne shina lya kwa Chitalu Chilufya wa kaele uyo. Twalimufumyamo mu scandal. Chilufya tabamo. Chilufya tabamo Chitalu. Mwabula amakondomu mwatula mu cino cine calo ca Zambia. Mwabula ne miti ishata expired nasho mwatula. Mwailetelela imwe ba PF imwe. Ifintu abena Zambia bali pa kumyeba imwe fingi. Elyo abena Zambia bacili balelila kuli ici cipani ca PF imwe. Eh? Bushe ubunga e bwingalenga ukuti abantu bashitishe icipani ca PF cibwelele kuli imwe ba PF mukese onaula icipani? Eh, apa pa cipani nga tapaba exampa icipani ca PF tamwakacimonepo 2026. Fyo ndemyeba. Elyo then abantu bakatemwa icipani ca PF lelo leader e ukasobana takamoneke. Abantu bakesaya wendo kwa chimpelesha bafika nkwisa leader tapali pali vacant apa. Mukasala nani? Abantu bakamba kutukila mutulonganyo twatulika amenso ukuti awe natuvote fechite natuvote fechite efyo chikaba. Eh? Nga tulemyeba amatwi ico yakwatwa yakumfwilako amenso yakumona icileisa. Umuntu leader nga nakwata ubutungulushi ali pa panel palya afwile ukwishiba ifyo engasunga icalo. Abantu baleyanga namapiki namashaveo, abantu baleyanga nefishimbi, kateka naikala pa panel aletamba. Ama henchmen bonse abashinguluka kateka, eh, everything is okay bakateka, there is no one who can come to move you. Ni wakweba ifyo ni nani iwe? Wakweba ni nani ifyo iwe? Eh? Wakweba ni nani? Eh? Mukesa namapiki namashaveo pakushula Lungu, iwe wakweba ifyo ni nani? Balimishula mwalifumapo. Nomba mulefwaya nga mukabwelele pisa imwe. Finshi mwashile? Apero mwaya kwata amano nomba mwaima mwaya kwa Ibex mwateka ama meeting, mwateka ama meeting. Elo mwaikala nomba kateo mwalabepa, mwalapangana nani kane nomba propaganda. Proper propaganda ba PF nimwe mwaishiba bwino bwino. Na mwamba okupanga. Nokulapanga tu nani tu mugisha twakwimba fye nyimbo sha bufi twamba okwimba. Abo bene bakemba abo nga tamwaishiba. Isho shine nyimbo baleimba ni nyimbo isha lupato. Inyimbo shifwile ukulaimbwa isha kwikata ifitungu fyonse. Not inyimbo shileumfwika tribe tribe tribe. Inyimbo sha tribe tribe tribe. Abo bene bakemba wa nyimbo ebachita nokukana vota ba PF. Mulandu nshi inyimbo baleimba? Nyimbo shimo shine fye. Eh? Bushe balungu eba bakobeka? Takwaba intungulushi na shimbi shingesa. Takuli intungulushi isha mano na shimbi. Kuli sampa sampe ulefo kusenda icipani cha This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.